Mũnini wa President Rigathi Gachagua ũmũnthĩ nĩweethĩwa na ũmbano kana ũneeni na aandĩki ma maũvoo, na vala aineena avikĩĩa kwĩthĩwa aielesya kana kĩla kĩendee ĩlembetanĩ ya Mount Kenya nĩ ũteti wa syana. Aineena, Gachagua easya kana ve amwe ma ateti kuma ĩlembetanĩ ĩĩ na ala mekwendekethya Mũsumbĩ William Ruto avikĩĩe kwĩthĩwa aisakũa mũnini wake ũngĩ kuma ĩlembetanĩ ĩĩ ya Mount Kenya, aiweta kana kĩĩ kĩendee nĩ kũvalaany'a ene nthĩ ma kĩĩmanĩ, ĩndĩ ti kwaka silikalĩ. Livoti yake Benjamin Mwaka. Ĩvyũvĩ yĩĩ ya ũteti wa tene ĩlembetanĩ ya Mount Kenya yĩendee kũtumbuthany'a nganda sya kĩũteti na kwongela mũtĩa ĩũlũ wa nũũ we ũla waĩle kũnyuvwa nĩ President William Ruto mwathanĩ wa mũnini wa mũsumbĩ kulanĩ nene syũkĩte sya mwaka wa 2027. Amwe ma ayumbe kuma ĩlembetanĩ yĩĩ nĩmawetete sanzũ wendi woo kwa President William Ruto akũany'e mũnini wake na kũmwosa mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro mwathanĩ ũũ nthĩnĩ wa ũteti ũũkĩte wa ũsumbĩ. Mũnini wa President Rigathi Gachagua akomanĩte na ma MCA ma mbunge ya kaũntĩ ya Nyandarua kwĩ ũmũnthĩ nĩwaendeea kũthingĩlĩla ũũ nĩ ũteti ũte na ũima wa ateti mate na wendi mũseo wa ĩlembeta ya Mount Kenya, o ũndũ ũmwe na ngwatanĩo ya kĩ-maendeeo na ũthũkũmi silikalĩnĩ ya oyu, vala wataa ateti ala me ũtelevanĩ wa mũvwavwano ũũ mevathũlane na kũtw'ĩka ituĩ sya mũaanĩko na kĩima. And let us not be transfixed with the childish politics of succession of elections. We have barely come from elections. 1.5 years. People want service. Watu wanataka kuhudumiwa, watu wanataka kujua mambo ya barabara, mambo ya ukulima, mambo ya stima, mambo ya maziwa. Sasa mambo ya uchaguzi ni yani, tuachane na hiyo maneno. I want to appeal to everybody, more so in our region, which people look a little bit confused. Let us focus on service delivery, and we want this region of ours, all this region to be united under President William Ruto, the way tulikubaliana, tuunge yeye mkono, tuwache mambo mingi na tufanyie wananchi kazi. Na yu President William Ruto e kyathĩnĩ kĩmwe na mũnini wake kũya Nakuru, nĩwalasimĩka kwa ĩvinda ya mbee kũlikĩlĩĩla katĩ na kũtaany'a kaũ ũũ wa Gachagua na mũyumbe Ndindi Nyoro, vala wakũlya ateti ma UDA mekĩe break ũteti ũũ ũendee, na vandũ vake maitũnga vinya w'onthe nthĩnĩ wa kũtetheesya silikalĩ nene kwĩanĩsya manifesto yake. Leaders in Kenya Kwanza, leaders in UDA, I want to ask them to step down any contestations for whatever positions, present or future, so that we can work together, focus on delivering to the people of Kenya, ensure that we keep our promise to the people of Kenya, so that we can discharge our commitments. Itakuwa tunaharibu muda ya Wakenya kama badala ya kufanya hiyo kazi, tumerudi tukaanza kupanga mambo ya siasa, ati ya huko mbele, ati ya siku gani. President William Ruto aisakũa mbee wa awanda kũũngamĩla ngalĩkonĩ ya mũnini wake nthĩnĩ wa kĩlingisi kya ũteti ũũ, vala wathingĩlĩla o na kũtw'ĩka mena mwanya wa kũea kĩ-ũteti atongoi kyamanĩ kya UDA. Masindano aa maendee mokie tene na maina vaita o na ũmwe kwake ta president na kwa ene nthĩ, na nĩmaĩle kũũngamw'a. Sisi tulisema, mimi na Rigiji tulisema, hata hawa vijana wengine wadogo wadogo hawa tutawapatia mentorship. Lakini tukiwapatia mentorship, waende polepole, wasitusukume sana. We are ready to mentor you. Please, do not be in a hurry. Relax. We are different. Mimi na huyu Rigiji, we are different. Sisi sio wale wa kupiga viongozi wengine wadogo. Sisi hawa vijana ni watoto wetu. Tutawapanga polepole. Mũyumbe ũũ wa Kiharu, Ndindi Nyoro, na ũla nĩ mũnyanya wa vakuvĩ wa President William Ruto, ĩvindanĩ ya oyu mĩtũkĩ ethĩĩtwe aithiũũka ikono syonthe sya nthĩ kũthoosya kũla kwĩ ene nthĩ ũtonyi wake kũtongosya mwathanĩ mũnene nthĩnĩ wa silikalĩ, vala no kwĩo ũnaĩ kyathĩnĩ kĩmwe kya kĩ-kĩsomo kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua nĩ kũya kauntinĩ ya Kitui. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka.